Some people no just dey get shame for eyes at all, my country people. Make una come hear the latest update o, area don cast o. Make una come hear the message wey be say this woman come send go give Mary o, my country people. I no really understand some people because this Mary matter, my country people, e don tey wey be say this matter e dey ground. But some people wey be say dem just come yesterday, dem go just jump for the matter, start to dey conclude. Wey be say dem no know how this matter take start. My country people, I wan make una listen to the kind message wey be say this woman send go give our beautiful Mary, my country people. Make una hear wetin dey come out for this woman mouth. This woman, as I dey see, I no believe say e know the beginning of this matter, and I no believe say e still know how this matter take dey go. She just jump come out for nowhere, start to dey conclude on her own, my country people. I wan make una listen to this video, then I'll come back again, come still say my own analysis of this video, my country people. Hi guys, hi guys. Happy Sunday to you guys. This message na for when they send this message go give Mary, because I want to talk to Mary. Mary, come, come, I want to talk to you. How far na market? How e dey be? E dey enter your body woto woto, right? How e dey be? How your body e dey enter am? You dey feel am? You dey feel am this period? Okay. You see as e dey be now. When your people dey carry Joy mama picture dey come out every day by day. Dey carry Joy family picture dey come out every day by day. Dey bring everything dey come out. You dey laugh, you dey shine. You dey say, "I too get fans. My fans is too big. My fans too do this one." No go wetin dey talk, right? No, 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 they don dey bring am for you. They don dey carry am. They don dey give you woto woto now. They wan rush you go hospital. They wan rush you go hospital, right? But nevertheless, I come talk to you. I no wan call. I no need people to say nyama nyama thing. I no need them. I wan talk to you. Okay, guys. Mary, if your people carry Joy mama picture come out, una people carry Joy family people matter, he carry him picture come out again. Mary, I swear down. The one I go break for you again, they go rush you go hospital. So understand me so. As e dey be, if you no want them, make dem rush you go hospital, Mary. Tell people make dem stop. Tell them make dem stop dey bring picture. Mary, Joy picture come out. I never bring your picture. I never bring your picture. I get everything. I never bring you. If I bring your picture again, join am again, eh? Dear, you no go dey. You know say you no get body. If I bring your picture come out again, no go good there. E no go good for you, like, seriously. You hear me so? Tell your people, tell your single mother of Germany, make leave this matter alone. You hear me so? You don agree say no problem. You don agree say Lemon no problem. Say una go dey, you go marry. 'Cause Lemon tell you say if you no fit marry, if you no fit agree for Joy, make you comot, make you comot. You say you agree. What is why your people dey fight Joy? Why be say they fight Joy? They bring him mama, the papa, everything, both the house, their house, they bring everything come out. You no dey see, you dey laugh. You dey laugh when they bring the picture. We dey saga Joy, you dey happy. You reach your body now. You say it's not funny. It's not funny. Make them stop. Why you go dey bring my mama picture? It starts to dey pain now, right? You start to dey pain now, right? You forget say na the blood wey dey run for Joy body, na dey run for your body. You forget. Na the same blood dey run for all of us body. Forget say Joy no dey talk. You say the thing no dey touch am. E dey touch am. You now, e don dey touch now, you don dey confess now. Say you no need am. Mary, please, tell your people make dem stop. If you no stop, the one, if I see Joy mama, the picture, call them, bring am come out again. I go bring your mama picture come out. I promise you that. To beat page no dey hard me. Get me so? I go, you know, so na report, I go sing that one again. You understand me so? For your single mother wey dey Germany, wey no know so wey dey bark like dog, dog wey be say no fit bite. Yesterday, transfer don see video wey you make yesterday. You say why only me stand? You say wetin dem dey use court marriage dey do? You say na be say dem dey find property, say no dey find property. Madam, atọn na you be, atọn Hausa na you be. You wey dey come and say, "Then Joy, Mary, na legal, legal, legal." Dem marry for court, dem marry for this. No, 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 you know say nothing court be, right? No, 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 you know say nothing court be. Madam, I want to see your house rent. I want to see your contract of your house, your house where you dey. I want to see the house where you dey, so man, whether you get contract. I want to know whether your husband name dey inside. I want to know whether your, and again, your children, say, for someone dey talk about the children. I might check your children document. Man, I know whether na your husband name na dey inside. Abi don go buy papa. I be thought I don't know everything. You buy papa. You buy papa for Germany. Make your children take, make dem take get documents. You buy papa. Madam, respect yourself. Na you find me o. Na you find me. I know everything. Na you find me. Respect yourself. You say why only me no fit stand? I challenge you, I challenge you. Say no fit do am. Say na you say dey find party. You know. You know say court marriage, you know, you see, for your mind, I say no good. When they tell Judge Mary say yes, thank God say they marry for yeah, they marry for yeah. Use judge, use court, do them, use law, do them. You know the thing, you know. You reach your body, I say no fit. As before, I say one go Nigeria go marry am. No, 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 again no fit. Because you know say make you know say you no fit marry. 'Cause they no go dey give you single mother money. That house where they say you go dey pay house rent. That government house where they go dey pay house rent. You see the money that they pay your children, when your husband don't marry you, they no go pay your children. 'Cause they go tell you, your husband say, your husband dey work, your husband need to dey pay your children. They want to pay children. If they want to give your children money, go be small, small money. No be as they give una now. You want talk to me where gas, where get contract of us? You want talk to me? Me? I guess I be single mother Europe. Not be single mother. You be single mother. So Mary, talk to your single mother mama. May leave Joy alone. Talk to them. When they leave Joy, if you not leave Joy alone, what you go come meet you go too much. I swear down. What you go come meet you is too much. I felt tell when I said only my husband, they respect my husband. Not be so to talk. They carry me, they go. My dear, they put fuel for person mouth. When people say I go say my fuel don't finish. Do you hear me so? Mary, talk to your mama. Talk to your single mother mama. Talk to her, make stop bringing Joy picture come out. Then bring Joy picture, I go still bring your picture. If them bring picture, Joy mama picture, I go bring her. If they need to them bring, I go they bring her, make they hurt you, make they start to dey pay. Guys, make una share this video. I don't tell you. Message to Mary. Warn your mama. If you say the thing not dey good for you, but now you go know say wetin they do Joy since say no good. Na small small one night don dey enter your body. Don dey cry. Go sit down, tell your mama, tell your single mother mama make go do marriage. Make stop to dey collect single mother money. Single mother. I'm okay now, guys. Later. My country people, I believe say una don listen to wetin this woman send go give Mary. Some people wey be like say dem be like hippopotamus, my country people. Dem no dey look their self before dem go come out for inside social media come dey talk. You dey send that kind message go dey give Mary. People like you, na wetin Joy dey do, na you still dey do. Na im make am you come out come dey support Joy. You no know the time wey be say Mary take come out come dey tell all her fans say make dem stop to dey send message go dey give Joy. You no dey there. With the time wey be say Joy dey cry, when be say Lemon come come out dey talk am say people wey Mary fans, the way dem take dey do Joy, say dem no like am. When Mary take come out, come beg all her fans say abeg make dem stop the way dem take dey leave comment for Joy, the way dem take dey send message dey give her. E come beg. Even Mary fans that time come even dey ask Mary say why Mary go come out come dey speak for Joy. Upon everything wey be say Joy do to Mary, Mary still come out come dey beg all her fans, dey try to defend Joy. Where were you? You no dey there that time. Na you come out now come dey support Joy fans, dey talk am say all the message wey be say dem send give Mary, the way dem take carry Mary mama picture come out, say they are right. Say next time the one wey you go do go pass that one. Just still get am for mind say we the Mary fans, we dey here and we go still give you woto woto as you talk am so, ready to still collect am for different different angle. My country people, make una dey hear wetin this woman dey talk o. Make una just listen, una no hear wetin this woman talk just now. My country people, this life really get as e be o. Some people go just jump come out for nowhere, dey conclude on the matter wey be say dem no know how e take start, how e take dey come. Anyway, my country people, make una leave una comment o, make una tell us wetin una think concerning this message wey be say this woman send go give Mary, wey e no know about, e no know the beginning, e no know the end. My country people, I will see you guys next time on my latest ogbonge gist, my country people. Bye bye.